Get, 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 get down. And go and do this. And go and do this. And go and do this. Get, get down. And go and do this. And go and do this. And go and do this. Get, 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 get down. 내 눈을 피하지는 마 우물쭈물 넘어가지 마 농담할 기분 아니야 거짓말 따윈 하지 마 요리조리 둘러대지 마 웃지 마 장난 아니야 Get, get down. 넌 몰라 내 맘을 Don't wanna look back 항상 넌 이런 식 난 놀라 네 말에 Don't wanna look back So what you gonna do 날 거짓말에 들려버려 가식적 너의 말과 친구들이 해준 말에 이상하다 생각했어. 별일 없어 너랬어. 밤새도 꺼진 전화, 본능적으로 감지된 변화. 그 눈으로 기다리는 모든 걸 알게 돼서 그 밤동안 있었던 I'm 일. gonna let you out of my mind. I'm gonna let you out of my life. I'm gonna let you out of my time. 끝나버린 이야기. I'm gonna let you out of my mind. I'm gonna let you out of my life. I'm gonna let you out of my time. 내가 널 먼저 떠날게. Дьэ куду биэрибит саҕын эрэннэрбитим курдук Юрияка диэн Кореяттан кэлэ сылдьар бөлөх Саха сиригэр устубут клибин көрөн аһардыбыт. Бүгүн бу клип туһунан биһиэхэ студиябытыгар сиһилии кэпсии кэллилэр продюсер Алгыс фильм студия директора Толлуман Барашков уонна киинэ видеоклип режиссера Константин Тимофеев. Үтүө сардаҥа. Үтүө сардаҥа. Ото мин эһиэхэ уонна көрөөччүлэрбин санатыам этэ балаҕан ыйын онус күнүгэр биһиги Ленин болуоссатыгар Саха национальнай көрдөрүүтүнэн компания Дьокуускай тэтимэ диэн Дьокуускай куораппыт үбүлүөйүгэр туһуламмыт кэнсиэр буолуохтаах. Маныаха биһиги купоннары түҥэтэбит. Бу купоннарын эһиги балаҕан ыйын хүлбэ сэттис күнүгэр саҥалыы тыынаммыт Тэтим радиоҕа бэйэҕит бириистэри үүйэҥҥэ ханан бэйэҕит купоҥҥутун бу мантан талын, талан ылын. Костя эмиэ талан ыл. Тугу эмэ сүүйэн ылыаххыттан эрэнэбин. Оттон кэсэтибитигэр киириэххэ бу Юрека диэн бөлөх биһиэхэ бу отуртаата бэрс отуртаата кэлэммэбит уонна дьэ клиппит оҥоһуллан таҕыста. Туох эрэ хатыдаабыт ту атын дойду артыыстарын кытары үлэлиир. Ото атын дойду артыыстарын кытта үлэлиир ыарахаттар бааллар. Тояк бастакы холонуу буолар. Бу Алгыс кинолааҕыр иһинэн бу корейскай группа кэнсиэртии биэни лааҕыр буоллубута кыттыбыта уонна биһи бу саха оҕолорун кытта бу үҥкүүнү, ырыаны өбүлүүр баҕалаах клип буолуон баҕалаах оҕолору кытта осы республика дүтэ алтан тахса оҕо кытынна бу клипка. Онно төһүндэ үчүгэйдик бу нэдиэлэни быһа устаммыт араас ыраахтабыта тэрээһин өттүгэр, перевод өттүгэр уонна бу саамай улахан үлэни Константин Тимофеев оҥордо, бу режиссербут. Кини бу идеята, кини бу барын тэрийэн, кини көрүүтүнэн этэнгэ ылы продюсер буолан быһыытынан кини бэйэн оҥор диэн көҥүл биэрбит араам күн оҥорботох буолан. Дьэ көсөттөн санаабытын хоту табылынна да омуктары кытары үлэлиир. Так, аан маҥнайгытынан күндү хахам дьонугар эҕэрдэтиэхпин баҕарабын. Маннык үчүгэй хандаара ымнаҕас баҕай көмүс күһүн тиийэн кэлбитинэн туох билигин саамай үөрэххэ үлэҕэ тардыгас дьон уһуктан көрө олорор буолуохтаахтар дии. Юрика компа бу бөлөҕү кытта үлэлииргэ Толлуман Барашков миигин ыҥырбытыгар мин наһаа үөрбүтүм. Тоҕо дьэтэргэ мин урут уруккаттан били клип устарга диэн нацеленно диэн нууччалыы эттэххэ да үлэлии сатаабытым. Вот, аны улаҕана наһаа интэриэһинэй проект буолла, аны кыргыттар бэйэлэрэ наһаа сэмэйдэр, наһаа наһаа үөрүнньэннэр, ол иһин булан хардара наһаа үчүгэй впечатление хаалбыт. Хэп ити үлэбититтэн. Аны улаҕана ити бириэмэбит ыгым соҕус этэ барыта били маннык программанан турар. Билин эбиэттии бараллар, онтон оҕолору кытта көрсө бараллар, онтон бараннар ханна эрэ консервдииллэр, онтон ханна эрэ выступайдыыллар, онтон эмиэ кэлэллэр диэн билин булаҕына ити хасырдааҥҥы туох баар диэн эпизода бастаан көстөр площадь Ленина. Ону биир чаас иһигэр хэп ити маннык улахан хобулуктаах хэп хобулуктар маннык улаханны уонна үҥкүүлээбиттэрэ биир чаас иһигэр сэп. Ону хасырда 9 чааска били хайын хаамай өрөгөй этэ. Онно булаҕына Уонна ити ырыаны үҥкүүлээбиттэринэ биирдэ даҕаны жалоба туох да истибэтэҕим. Онтон наһаа сөхпүтүм. Онно ити хамсаныыларын көрдөххүнэ, онтон биир да үҥкүүнү үҥкүүлэх курдукпут диэн курдук диэн. Гынан наһаа синхроннайдар. Онтон наһаа сөхпүтүм. Холобур, били сиэркилэтэ да суох сиргэ. Тэҥҥэ хамсаналлар. Ити наһаа улахан дьарык баһалаах. Олох дойдулары дьарыктаналлар хай баһалаах. Ити дьарык мен холобур Корея дьаммын бу туох студияларын маны кэлин көрбүтүм. Ону продюсердар эппиттэрэ спортсменнардааҕар элбэх дьарыктаналлар диэбитэ холобур. Сутка үһүбэт үт чаас. Күнү бу биир улаханныйдаахтар баскыһанньаҕа. Онно баран дьиэлэригэр быраһынньанан кэлэллэр эбэтэр бэйэлэрин аатынан сылдьаллар. Уонна күнү быһа хас ыалы быһа онно олорон бииргэ дьарыктаналлар. Ото артыыс буоларга элбэх үлэлиэххэ наада диэн дьон бигэтик киирдэҕэ дии. Атын тулумантан бэйэн бу иннинэ өссө уолаттар эмиэ аҕалаха дьибитин туох санан бу кэриэттэн кэлэр артыыстар бары лох эчи кырыһыбайдара да үрдээх уонна хиридэритин да тэҥ курдуктар хатар көрдөххө. Тоҕо оннуктар икинде? Вот ини специально туохтар үлэлииллэр. Ити International диэн компания бар, ол компания специально подбордуур уонна барыларын көрөннөр бу именно маны видеотестинг оҥороллор эбит. Олар эһэрэллэринэн бу харахтары бары пластическая операция бараллар, хайаан даҕаны бу кей-поп артист буоллахха бараллахына хараххын, муннугун, уоскун, эрэйгин батын көннөрөн оҥорон биэрэллэр. Уонна видеотест хааскан түһэрэннэр бу образтар оҥороллор. Уонна онно таҥыннараннар бу туттараллар эбит. Аты уотта кэлэн барбыттара, билигин буоллаҕына бу балаҕан ыйын 19 балта күнүгэр бу Double H этэҥҥэ ылы бүтэһик кэлэрэ буолар буолуо, тойдахкына бу кэннитэ кинэ программан аһыйда расписанный киэҥ, ол иһин бу сөбүлэһэннэр бу эмиэ лааҕырдыы кэлэллэр уонна кэнсиэр биэрэллэр. Сентябрь сүүрбэ сүүһүгэр улахан концерт буолуоҕа уонна ол онно эмиэ клип устабытын баҕалаах Бу оскуола оҕолорун, студеннары, улахан дьону ким килиипкэ уһуллан баҕалаах дьону ыҥырабыт эмиэ. Ото бу оҕолор тэҥҥэ уһуллама эмиэ өлбүттэрэ буолуо. Тэҥҥэ уһуллубут оҕолор. Оҕолор толох этэҥҥэ наһаа дьоллонохторой. Тойокна биһи урут Үнтэми кыра лаарга диэбитин кирпиччэ лаарга диэт. Үлэ лааҕар этэ. Онтон манна буоллаҕына оннук биһи урут мечтади да буола холор хаан этэ ханнык артыыһы көрбүт киин артыыһы холор биһи аны Брюс Ли, Ван Дамм була Онто мин оҕолорго бу артыыстара, айдаллара бэйэлэрин кытта тиийэн кэлэллэр буолла. Уонна бииргэ дьонно манна бу клипкэр уһуллаан буолан кэриэскэ тылга кэпсэтии, английскайдыы кэпсэтии, общение, хаатыска түһүү, доҕордоһуу барыта баар буолла. Оттон бу кэриэл туох сэнэн артыыстарын клиптэрэ атын оҕустыыннаахтар дии кинилэр. Оттон я хобар бэлиэтии көрбүтүм буолуо, то биһиттэн хобар туох тугунан кинилэр атын оҕустарый? Биһигин кытта тэннээпин сөп, ити тухтары кытта Европалары кытта тэнниэм хөп. Европейскай омуктар уонна бу корейскай омуктар дии. Европейскай омуктар наар били хыынньах эттеринэн били телоларынан хайааччылар кииргэн тахсаллар сөп. Ол хоччото суох диэбит курдук. Бу Корея Корея клиптэр наар мунун таҥастаах буолаллар. Наар открытый тело көрбөккүн. Ньуччалыы таттаран тэххин Наар таҥас кинилэр булан били хореографияларын наһаа үрдүк хөп. Наар клиптэр бата үҥкүү буолар. Вот. Хаамый уратыта онно сытар. Бу нуччалар клиптер онно бile европейстар, российскай клиптер Европаны түктэр булахта дьэ. Они манна халбах бile оголенное тело бар болар. Нуччалар тақап, кыным ол оччотоох бile. Оҕо эмбаҕа көрөр була дьэ. Кинилэр булаҕына корейскай клиптер барыта маннык үчүгэй танна сылдьар буолааччылар. Бу эмиэ биир промоушен курдук таҥас муодатын холор эмиэ киллэрэллэр буолла холобур. Инне туох профессиональный продюсер биллэр. Чайбытын толуман Константин Бюхаса биһаканан житабыта мактанбыт, бу үлэҕит биир үлэҕит түмүктэмитин уонна хаҥа үлэ хаҕаламмытынан эһитинээҕэр дэлиибин, эһиэхэ ситиилэри баҕарабын.